na ndo mwako eno ikranse chukua gari akunya komolende saweta ya sana Mheshimiwa Joseph Oyali MCA Ogetenga Ward. Bwana Yesu asifiwe. Korwa nonyigweta amenyoka korwa atinyigweta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbeya manonje no Oyali Joseph Mheshimiwa Omachore Ogetenga Ward. Etwacha iga senga njo mwaliko bo Mheshimiwa Chief Whip tojogosangereria ende twaga nyumba ya Nyasaye. Barenga amwana nje bagote twaga nyumba ya Nyasaye. Mbeya mwana Nyasaye baseseni. Mbeya mwana Mheshimiwa Oyali. Tumsifu Yesu Kristu milele na milele. Barenga bacho mochango gochangere kanisa yetu no. Mbeya mwana sana. Inchengoro Thomas Obare MCA basi boitangare. Yona chaga katesi yo Mheshimiwa ino mwato yeto gocha assembly omomura Amos Onderi. Oyona na karigereirie TV akangene courage ekageranga bolyo bo MCA. Abantu babo itangare bakanganchera ninjengo bara. Kwanege ntekemo. Abantu baminto babo kimonge. Mwato yeto umano ino mongaini pigocha assembly. Yonta gete ko basaba na ini mumubwatesi. Esege mu muroyo inakorwani gunesege nene. Mo basagwancha MCA ino akorerwa gosori. Taribo mbuya mono sana Nyasaye oyo. Asanti. Mbuya mono silibaga. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa Bwana Yesu asifiwe. Kiagara njene kanisa nacha amalieta ngoro ku Ismail Matundura kurubugia ku mugodi oseba kondoka mono umuongo na ndini ntoregete kanisa yane Redeemed Gospel Church risuneka igobono aba pastor abange batene nagaiga ntumanya ine essence mayo bakoreria lero ni ritukuria nari ugoche kanisa budandaiga family yane my wife ni kanisa bagakare na nina batebinga ngocha na renge aigabo kimonge kate sio Mheshimiwa Onderi ama no Mheshimiwa Gosora mane timu yae na inde emirimo yaito yabere yogotara gokonya je kanisa wagaja je kanisa cha Nyasaye buna pastor asaba gai gote banga none sadake ritwa none tari kuimukia ni mirimo ya Nyasaye gokora ese okwege na kwa gokore no kogesa kuru ndutu achira aba Kristo nungotebi aba sigari aba murakira naba murambara abo babegete bono timaiti mbarabi abantu baraji gurubu ibira kanisa ninyero cha pastor nindo cha abashimiwa nindo cha basigari abantu gake babegete bikoroto abande mbare babegete afuta abange sana bono tarikero kinacha kanisa tagerera ntu acha gai gari tangania karo tu acha boronge ama naba esimiwa baba tangani mwarabu na tuacha manaba esimiwa baba Soro baba Chafet baba Alifa no ne kanisare na Hamos tuatera gaji kwa ya togotera buya togotenga na nde tole life bono mokutano no choba bunoba igorende ninta ke togoteba nga onye togokora macheso especially ntu abantu abato tochorire tigangoncho ke gochiante bya para ya mochorire ga abatochorire abaesimiwa abatochorire egasi Nyasaye ato ire yoborai eye negasi ensinini ayamo sibuno ire gasi yoro mu MCA Nyasaye okoirora ya abantu bae ase Nyasaye na nde especially se kanisa enyenyeke anse kabisa ase Nyasaye elindo nyara komanya kora abantu ba Nyasaye osoro buna Nyasaye akoire keruge kikyubo chumbe obo MP nyenyeke ese Yesu elinda akorae kuorokereria abantu bae ekiagara buna bae abaishimiwa Nyasaye otoire ribaga elinde torae abantu bae amina kanisa ndo igwanaine era abo gwakwo konene okoragererio konene egento narorire mosigaiga yani igo etwa omochango twacha gusana ninu twacha kogosa na inde buno morai
mbia mono sana no muchango twacha nande ngor tore chibesa buna pasta teba yani kerinya saya tebete ekanisa rasima tokore kieke ekanisa rasima twagache igo ekanisa nainu moireri bagari nene muburukano musangerekano ino tobasako baichagidi tobasako iru mokendesa mobasako kendesa musangerekana no yoino no tore nande ne chibesa tware tanko barwera tore mbia mono sana mosese nigusa itoni gari bonchari karibu sana mangane kabira ya ntua nakonyarora aba pastor pore aba shimigo bari mwacha pore ekanisa magosa tali ino twarorire ningi kiarenge mbia mono Nyasaye abaseseni nande ngo sabade abara ihuna aba mbari gukora none tamu tari bagokwa barusigwe mbia mono sana mbia mono sana